Sing dadi jagal kali rasa kebus gumi to. Kali swarga masih terasa kebus, ha? Apa yané mau? Apa yané mau ini? Yo. Singgih Ratu Betara Wisnu, sugra titiang matur ring ajeng Palungguh Ratu. Rika wénten ring jagat Medang Kemulan, becik kadi mangkin boya sios wantah sami mawinan rikalané patemonan Ida Betari Durga kalawan Ida Betara Siwa rika ring jagat rika yén sami mawinan. Singgih, singgih, Ratu, Ratu Betara Wisnu. Yén kaya mangkéné, rugi kamar jagat. Daya bikin sira yang, yang dineraka. Wipraya bener. Yan tumuyuda lawan ya, yang, yang. Ini kaya Ida Betara Brahma. Bakal mangkut tuh dari mana nih? Ida Betara Durga. Kaya Durga, lawan Kala Ludra, bangsa gua jagat. Itu kaya Ida Betara Brahma. Ih, ora kemo, poin iki. Payu, kadang-kadang kula. Muriahan bayi kan sekolah ini kanan sarung sejati. Sang Hyang Brahma anak putra. Sampun parung paratu dudun riki ring jagat Medang Kemulan. Mapan teng keni antuk layone. Kang sida mapacan nitenin kang sida. Oh, tiang kayu geni ketipati minyak ya tepronan. Kerdian. Ya. Iki bakal menanti. Wis, lho, iya. titiang jaga tedun, jaga ngawénana kawéntenan jagaté, ring dija minab kadéwatan Palungguh Ratuné. Wilayah kayun-kayuné ya sampun becik kawéntenan jagat kadi mangkin. Yan kaya kéto pingulun, maka pangripta mari sahanan jagat. Dadi saking sira Sang Hyang Aji Saraswati. Maka guru Danu Wikan, aduh. Oh, panggil kamu sangat kenapa? Nah, oh, né jani mah pirengang baos titiang nah. Palungguh Ratu pinaka pangenané mitrayang minakadi sawatek sarwa praniné wénten ring jagat. Titiang sané ngeman, kemaning miara kawéntenan sarwa praniné ping kalih sakti titiang wantah Sang Hyang Aji Saraswati. Sané nguripin, negekin kawéntenan sarwa praniné maduluran antuk sastra ajiné sané mangkin becik kawéntenan jagaté, adi punapi. Yén ten titiang jaga ngwaliang ka jati mula kawéntenan jagaté. Singgih, ingat itu sing yang yakin. Yén kaya mangkin itu lihat pulang jagat. Kayuang adian. Manut lawan ulun. Oh, iya, manut lawan. Oh, iya, iya. Nah, sané mangkin sugra titiang Ratu Betara Iswara. Sané mangkin ya sampun kadi puniki wicarané, kawéntenan jagaté sampun becik, menapi Palungguh Ratu. Jagi nganutin Ida Betara Wisnu napi titiang? Yo. Sang Hyang Parahmudra, Sang Hyang Narayana. Lawa, lawa yan wiwéka, ayo, iko, iko, ada pinusa. Ogo, iko, iko, batu, pada nusa, maloka. Papan nika ngana pada sang mawang ratika. Ayo, winanika tanomo nikandeng rasa. Nene munika na Brahmadya temen. Enak kupareng ngirayana. Kaya ngomong iki kena. Lepas wigala roga wina. Sida yen nama swasta mangkana. Ida Sang Hyang Iswara, ketekan Sang Hyang Wisnu, sing sedinut kena bawa sida dalam lapor, oke, kene kepada kene. Mapan yang suba Brahmantya ni ketemuan ban Brahmantya, sinah bakal nyangat umum bumi. Jadi resik ya. Tadi kelewatan, semakin menang kalau orang besar kali ini, Bang. Ya, kita nggak tahu besar, loh. Jago nangka, jago. Yan begini, kayu makin si Riyani pula aku bibrayu. Untuk ya. swarga, wéh. Tapi dia déwata mah kuat, gitu. Itu bawa sida. Sugra, sugra titah Hyang Narada. Boya ja titiang jaga mrebat ngawin swargané wong. Sané mangkin kawéntenan jagat Medang Kemulané becik. Punapian titiang dados déwata. Semalika titiang mula tugas titiangé jaga ngupahayu, ngupapira kawéntenan jagat. Punapian mangkin. Ida Hyang Brahma masebahan kanang topéng bang. Jadi dah kaya tangkil, tangkil. Singgih Ratu, Ratu Sang Hyang Widi Semaya, ri sasampuné Palungguh Ratu, nyuti rupa matembahan kalanguan, durus, durus mawungu Palungguh Ratu. Oh, durus aku sangra, Ida. Terus, terus, alon-alon, Ratu, margi Ratu. Déwa Ratu, kawinawa, winakadi. Rubah Ida. Sang Hyang Wisnu, masebahan topéng jelék. Luwih kita amarga. Manyun. Aduh. Titiang ngaturang ring ida dané krama sareng sami, duaning Ida Betara sampun tedun napak pertiwi pacang masolah, tunas titiang sareng sami mangda mriki. Sanggar pinggir. Betara Ratu Anom pacang tedun napak pertiwi puniki ring margi sané anginan puniki durus atur margi, dumadak pecalang mandengan. Thank you.